الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد عباد الله اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أشارنا الله تعالى من البدع. آمين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد مسلمون هامي مكونتيني لنا تفسير لما سورة المائدة كله مي أرسونتا ب آية بيلولو أننا نيوله إن شاء الله من تلولنا كل تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله من يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. أسيما مجلنا تفسير له سبالك bari kitabo yinga arebize janni benala a ganna dale kitabo yin akusan kuma tala nyimala ke ba men ngay kermu nabe balurin wa mo Allah kila ko khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu kalbiyatu ko fi samante men al-qur'an karan e xamo karala wallahi ni londo mu ku balat confusion men be laɓen kono filo men be londo tata sule ala mo londo dilamma mo dolu ala londo dilema few bon ako yaqulu ta'ala ko ala ba fala mukhbiran agati fi kemunti ko min sifati awliya illahi wa man yatawalla anhum min al-munafiqin ala wali lama kutulu wala atlan safu wole memba fara ko woli karisa iri mambo woli yato wallahi ma ko mo yaje wali mu jotti mu'mino muslimo la walid ala la walid ni me banka ala la walid be kala shaitan la walid ni de ko ina mo walid iri ne de wala ita mu shaitan la walid wala miti il y a self agressa pour même self defeat c'est-à-dire rifambo kandu kono wala moti wala le moti mumilati wala le miti ala inna awliya la la khawfun alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun الذين قالوا لا إله إلا الله محمد رسول الله وكانوا يتقون أي عملوا بما جاء به الله ورسوله. هذا هو الولي. ما تدري له غمض مسجد لو ما تغالي من المسجد لو ما تغالي من المسجد كولي ما لهم كم يجيكم بريدان سلكسون يجيكم بريدان إذا ترى بنديلو بنديلو إذا لو إذا كولي مسلم تكرر تبابلو ini ala tiba wali setan le tuti ke ba ko be no muso ta ka tambi nalila wali setan le muti wodu mu bare be jangol to be me bu nyal muso lulu muso tan muso ko to ko babu la ko wali ni men ka ko tele le man ko lo no setan male mo lo do ma si setan ya ba ko setan lo mo ya wallahi
c'est-à-dire que mo ke bula boto kono ki hakilo siti tabule bulla ke ba ko to hilo am sun kono tata ala hilo ba ko wala le moti wala shaitan والله على ولدي مالا أكو مخبرا عن قدرته العظيمة على بين فلا كان كبارو على سمو على نو من يكون بمما نو من ورطة العظيمة من ورطة من أبو لن منا أنه من تولى النصرة دينه كل من يكون على دينه دي مالا ولد تخيبا دي مالا وإقامة شريعته إقبال سريعا لولا تردوك مالا سريعا مما آيادو كنو فإن الله ألون كو ألا تكو يستبدل به إلا توكيد يستبدل به من هو خير له لها عنده أزيد مفالي مولا من غنين سريعما أنا لا يعمل لبطوما ختمي لا وأشد منعة أزم إما فالي مول فرنا من لا كربايا غبو خسيتك كربايا من بي مول كما ديالا الذين ينسطوما ولا جوت منع نفسه طب مول بتبلوما فتامع وأقوم سبيلا من ولا نسيوت لينتا سلا تلين مجمانتي قال الله على عيني وراسي قال رسول الله على عيني وراسي الله كده كو manko gutolon fo ala ko manko gutolon ko wala musulatin ni ngati qul hadhihi sabili adu ila allah ala basira ana wa man tabi'ani ko jaga silsilatul bint ko della silsilatul bint silsilatul shaytan qala la silula sila kutata shaytan lam ala bin ko shaytano adu lahu فاتخذوه عدوا كأمال جهولتي أفتح ديكلاري الفرنا ديكلارا جهولتي سيدي كنت لو كان سيدي يا غاسي سيدي لو بمولا الله تعالى كلا سيدي عليم دولا ولتوت على منكسروا كما قال تعالى يقول على غافو نعمه وإن تتولوا كنا التي كودوا على سلسلة الطبع يستبدل قوما على سبب فلنك ولا غيركم ممن كاتلت لا ثم وقال وما فلنكولا ألا لا يكونوا أمثالكم ولما كاتلوا ولما يكونوا على لكيلا رسول الله كاتلوا ولما فكون سلسلة فلا كلا كما كان كولا ولما فكون أن كبال ترين كان كلا كما كان كولا كلا كوتو لا كبالتي سواي سيما سوا كلني كما سيما نبي كلا إلى كبا ولين كلا تيما كوكي بابونيا كبا دوغيا إذا كبال لا كبا دوغيا إذا كوكولو بتا كبال دوغيا كبال لا كبا بكلا لك يا halani men sottanya akoto wol beti afani ngoro fiye isottinya bari hakotonti ya awu foki lay wa qala ta'ala alaku alam tara muhammad iman jirkeba anna allah qala khalaqa as-samawati wal arda atalaga dugoni sanada bil haqqi tunyakan إن يشاء نا أغاديا يذهبكم أسألت لكوجا ويأتي بخلق جديد أغنى ذلك تلت ممن كافر وما ذلك على سادة على مما وما ذلك كومن ك على الله علم بعزيز كوتي من أبو c'est-à-dire
abaye ikuti wa fa la France ala ta abu foko ay li mumtalin wala sabi c'est-à-dire wonte kuti avec kuri la même palanga wala bulu wa qala ta'ala alako ha huna ni ayu men kan ni kama ha huna abatana dalil shamanuki membe ayu fasarla ana tasagi ayu masala ya ayyuhal ladina amanu atrumu bil tunwanata man yartad minkum an dinihi liman sagita ay yarji'u anil haqqi ila al batil ila dino intiji wala mutonyati ya fanya muta wala mukubutalti memma ke dino inti wa hadha khitabu aam ila yawm al qiyamah mer ba fala ko itata ayu ta bel jigita kafirul ma ko ta wonde mella muslimul ma ko al ibra laysa bi umum al lafzi انما هو بخصوص السبب ولا بعموم السبب يعني ليس بخصوص اللفظ نكي بعدو كما كانوا يكونوا اكيد كيلو غمتا والله اكيد كيلو غمتا يعني كيبا يا كرمولا نما اكو ko babanu abdullah kasi tenele ko tenele tala buyi akoto menti udira itala man alqur'ano lo ko iri lo la walema iri la wale kili agaburu ko itene kafiru la kili ko wala fo ko nem piloti abeli arati ko malo ko ni la kili ko ani iri la wale kili ko ni hubalu kilo tikili ko kili kunna ko anya to ko ko banko mo ba me tamil be sitla ka banko ko ayu meji do mana abudu illa li yuqarribuna ila allah zulfa ko tibat la fuila na lonne ko tilut kullu tamala na lonne ko tilut alati ko bari biba tele ala ko gamma sodum alala ko wadilla wali labatoni kila labatu ko ali wol kila kilinti ko ti ko kalama billah abe fana so be baba abe fana kabiyala kate mo misil mo ta tan fana kabiyala ala be ko ta de juma sala di ko sala wala ayu min bay dali adi woni min na ko ko ne ke ko ba woni ka biro di ko ataka fa molto atu sibe ma na bunde bangi billah abe fana pati ngiro amutu ici dans la monnaie ici et c'est quoi donc amu ila yawm al-qiyamah koy ayoyin kafiriba muslima ba ababe lema ibe na baro ala al-qur'an ayu be baro lema ante boba ibe na baro ke abu lema ibe tatilo gaburu nema ne tatilo janama nema albe kili albe blancafu o abira kuni tata wali do gabru yidla ina ala taraji ala sin maju zara iflan kafu aha dun se yi do la halle se ko mo hake jalam wala do se tade ta hake jalam do se jili ta hake jalam donc ko be na tam gam ha ko jalam ko isabul ko tawaghitu inde se mo ko tamorje jala ko yimi do wonde ko ha men do de tawaghitu kullu ma ubida ila illa ta'ala fenni ghabatu memman kanat tawaghitu wala donc gabru tawaghitu wala tawaghitu har kila ta azika tawaghitu ni ghabatu hatta ila yo fi ba ma je meso ita la tawaghitu mu tani ta je meso ta voilà donc li na fuye ima famu ina ruta di bon e kan le da u sélection namu fanni ala mon be sélecté ko nadi ala o be soma ala mun ko nadi ala ye ngabulu bi na fala munna lo bi ala kulo tiji o bi na fala munna
na sa fa do sa ya na rigo avec ko ki ga même fo jilani munna ma ta fota la bota wal kalamu tusi muta alcool ma ebe ne wala munna anda bola bara hilo ko da ga debo khila tumbola ga ma kulo bebi ta ga no kulo ma kidero we mun jala ko to ko bi na bala mun e bari ma jo hakilo ala mun islamu mari qawluhu ta'ala alakum adillatum ala almu'minina kulu katafam majgilalulti mu'minaluma aizzatu ala alkafirina ikatafantu balati kafiruluma muslimo yikakanga ko nyale mo wambe bana siloka idi kula koto fanga ko ko yimeno gari bari mo wambe na fantu bunyala ma ama ala ko ke e fantu bunyawo ma fo ina ko bari ko yikulu bari wanda muslimo mulati هذه صفات المؤمنين كل مؤمن ما كتول جنتي الكمل أي الكمل ما كتول من كمل صيغة المبالغة أن يكون أحدهم كيدو لغة متواضعا فما جلاتي لأخيه أبارغ مسلمه ووليه أنا لكوبي من بلا أغلى جبن كان إيمانه كان متعززا أكفرت باتي على خصمه اليوم وعدوه أكل يوم وعدوه على جو ولم كافرون كما قال تعالى ألكم كنغلمه ألكم كنغلمه محمد رسول الله محمد الكيلا والذين معه علموا من بافر أشداء يقول على الكفار كافرون ما كافرون نيغوسياسيون تيريتي هنغان تيريتي رحماء بني بهنرين بينهم يوم تيما هنري يوم تيما بالكافرون أشداء المؤمن يجب أن يكون شديدا على الكفار لا يكون حيينا اوكي مؤمن وكان نيكا وفتغلتي من كافر وكجا كونو غمو ها من بلانكو بلانكي كونو غمو من قبل وتلا غير بلانكي كونو غمو ina kan négocier ha sagi lumna asinaji mabuta kala وفي صفة رسول الله كلا أمران كتو صلى الله عليه وسلم قالوا كلا أمران كتو لما أنه كلا ضحوكم أنا باك أكبر يوم صاحب الكيمة أسديني ضحوكم قتال ضحوكم لا باك أكبر يوم الكيمة أليس تلو قتالوا نبي كافر التيمة هننت فمن قالوا التيمة فوضعوكم لأوليائه أبي سيقولوا أسجلوا ولا قتالوا لأعدائه يقولوا والما يأتوا ديار جه مؤمنوا فنما كان يقول هذا ولغت لنا مسلمين أن الدنيا بيتا أنت تعالى كي جيتوا الله بين كوني تقول كي كو جهاد وبتا ko jihadu nafsi be turi kalamu fariqu kalam ko to kulumo hajaji ba wol bon la yo ko jihadu nafsi e bo be so fi lolu ko to ko jihadu banta ni ko jihadu ko mongo to ko jihadu nafsi e tadi ne kele ko bulila khiba musul futula khiba ndi so tolla kibi ne kella alquran dino be ko silla be tiyali bulla dino be gurjali bulu wolbe to yigo to be no to yigo bola التي لا كوكولا لا ينقطع الجهاد حتى يغرب الشمس من مشرقه أقول كلام دان الجهاد دان أنت لو غبو تيجي بولا أساعدك تقول ولا الدنيا الدنيا أبا الجهاد ميبا جوانا يجوا من بابلا نيني تبصتوني أروكو كلام غلو
yitu ke jito be biji ni wota la television la ibe na la jihadu nafsi développer lien e ba ko jihadu wata ban e se kawa ya bai da to di ko kantile ti wawul wata ko sanna ni karbo kamal bi ko la saya ko ni ko jinedi ko Allah mo ko ki no wata muta mi suru bi balandi hotel belli makiti li balandi kala karbo ko bi lu la no sile hatla ka wonu ko la ka wona dia mazullah ma ko kuto kulu nyaje kala la mu balan di arabu laka ma laka ka wolo ganelu ka fatu wala mo ka dile ko bisilmi adi lo yujahiduna fi sabilillah ibiti adu kala rasuluka wala yakhafuna lawmata la'imin imesilam jala gilala jala gulla abadan ay la yarudduhum amma hum fihi min ta'ati Allah fi bisagi ibe alamatu menka ani be to nyamenka ani be sunno menka mo wala majire mo wala ni afo ba ko muso abada yabo la ko ninja o ba ka jabo mo wala bo ba ko to bora hal ko ta ke bobo kal kala ba ko to bora wala be abe do ba ko to bora na ba tek basa ko ta be ko tek wallahi kala ko ba ko to bora ka ke ro le ka ni men dile ko tul kun lawnya agena me ko ta ba kila nani abata sai bulu be nani kila gala ko to kuntu kila bora be كبر إنه يتولى قوله يحسبونه هينا وهو إن الله عظيم كيف من الكنديك ولا لا يقبل إذا كيلو مصوبة على كو كيلا أفوي مسؤولية أني دي غليا إلي مسؤولية أني مؤمن مسؤولية كيلا يجابوتا يكون نينجا إذا قول مجلي إلي سابوتي والله تعالى إنكم يقولوا أتولوا بلون نتن ako kabe muso tala muso yabu bama kabe don ila fami ko ko mi jela ke balla ala mo ko ke mi jela ke balla intel man nan ma inte ande inte na jam ko ni yabu to na jam mitala minto mitala minto muhammad la yarudduhum amma hum fihi min ta'ati allah ita ban jela sunno je kai iba tamuta mo wala kadi bilal même yi ikumandi ala sunno lo boy ibu do siga sitla ki siga sitri ibu lo siti ki siga sitri ibu lo siti kada ibu la gabu ko no ibu sitri ne be sila na ba sembe bo le mu gelno bo ni o te bo ni ikumandi ala batu mai ko bi te defandi nadi sitri ga ba ala mun de mala wala fi yanko ngenega ni ga deba ke sango oro ni be deba la merite ni me no deba ke bala merite bala merite sango oro ni ga deba ke même be na tanga be ko tege ibe li boli sin degila khana bo na ko jaga ni ke menti anna mbata deba open anglais be mo open deba deba tanna akilo ma gaina kili tata karo ba busi kanka kilia kabe dala de bala ala mo wala ribo de gafaye jara bo lo gobila ko kanana ko ni jara bo lo gobila munna man kusan kumala man karak bari ko ala ko tele kila ko tele mo wo me ko san wala mo me ko san al me kara dam tabi bila mo me na ko san me fi parce que di ko le ala ko kala bola ala ko man asda billahi qila ko kusan kumala galasi voilà ok c'est pas grave ok parce que de quoi que ko la karandine ite karandi ala kuma kala din kila ko mo me kuma kan meno bolato abadan ni kembe akala voilà voilà donc ko wa iqamatil hududi anin ala la haddu lalo ala la haddu munti hududullah hijabu mu ala la haddu lati dati bulu mu ala la haddu lati nyinke ala la haddu lam sunyar to ala la haddu lam tan fe ni ala ya mar men na ki ake
ala bata nani la ki kana la sabun ni men ko kiti wo sabun ko ya rimati la masita da luti ha ikadi tulula la in tasgharu minna inna bikum sakhirun ko dal jelta ma dunya jambi xam ko abi alul minuti ha wulul dum kila la silukan insini ikume bajigirin jolo gobi to inyabe tato ibe doya to ibe rambi majile betala janna Allah wala masal da beti zalika khizu kako malule be wulmo la wala hatula wallahi wala makilikinta ikman ala la sayenga lallo men ngala lo ite ku kija ko mulet ite ko kibule tiara mole kija ko mulet لا يردهم عن ذلك رادهم كيو كلا نياولم ولبوتو إذا نياولم نياولا يلا بولاتو mais o kana ila bo ala la siluka hanni dunya fana be kata bidamo woti e kilimbe bisiru kono e kana bule la fungo kono ni ko alu nga fatiha ta e kanata ni ko ala na ala masallu jamaiyete jamaata e kanake ni ko nga hijabul kala ngala na hijabete e kanake alla kila na tata hijabuti ko ni bura kan salla e qul wallahu kala kunya kilim qul a'udhu billahi falaqi qul a'udhu bin nasi salbana lagansaro anin safo ko fitro din fajiro ya kana kunya saba ite ta ko kriye bismillah rahmanir rahim ko le mo yabudi aw men fa majila biti ila bo ga fara gabru ila furi ga fara ana ko kiga mo so kadola kila ka kadu itala ko da sin par kaya ita ne lo ko be ga bismillah rahmanir rahim kunya ulu bisa ba murdi mais ati no galo ko be to bismillah rahmanir rahim mais ati galo ko bismillah mut bismillah ko le ben na baro da mutalala to wala abada relation yo bomboni furela istighfaru tema relation yo bomboni furebe lari agaburu kono unemo katasa mo relation yo bomboni tema mais demalo minna dino dum wulaw qalu ngam go bata al bismillah kunya wul bi wula ulay alu atwandi ba qul wallahu sinyata ni kilin karay tabai me ga habil qul na sinyata ni kilin be mukala bismillah be mukala yi telefon gola alla la kila ko istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana ngoro ko istaghfiru li akhikum albi bitlabi ma istaghfiru li akhikum استغفروا لأخيكم كانوا غفروا ترى البارية فإنه الآن يسأل على من نوفوا قال الذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقوا أبي غفر استغفار بسم الله تاج مبوتو على كلك لا فهم ما سلم عليه الصلاة والسلام كأنه كبار أنا كمان سوين تستغفر لهم سوين مرة فلين لا ما يغفر الله لهم ما أنا لما فلان والله ما كوته بي فلان تم أبدي لي تلو جاك بوجنا يحاجون تلا ما سالي إبقى لا لي ما مسام سيدو بتوقع تلا بولي بتوقع تلا بعد مين يرو أنا ميمون ناتا وكتا بس كي ما بنى على الباطل فهو باطل فن ني بويتا ايزي لا تكي يمنون لا ساده ايزي لا تكي لا ساده دي بيقول لا c'est-à-dire il veut même ma bidi alamati ni bidi akuta koto abekini ni be kawo bo ya ta la double bene tout mais ça quel seul le temps oui on passe dans le monde quel seul le kesa que me keto una la biri shetan kawali firauna ga kuti
tunara rena sa yo ba anu madina tagi kana gara ba ina kirma ko na gara ba ini kirma ta namma drapo su freuna gira drapo su muhammad gira be asun sita gira be freuna be ska menne muna la kana ba na adula kesaran iyo ikesaran na babe ikesino na babe ela to ngura na babe anunki iyo anunki na babe iyo naga mi ni no kinena na ala ga ga kirateri naga do bano kinena na pira na ga kirateri no na bala gi pira na dikte ube ila na no vraiment e non di ikra e ko ina ga mo man non to ngoma ina iyo ikili la kesama kesolo bere tunguna ke mama nasi kuma ala nasiyo takuma wala yahiku fihim lawbat ra'imu mo faranna jalagiro bambandi ga ikam imabla wala kula wala azili ani mo fanan khifaraila ko ba sete ba ala sare ngala lula ibeli budi on ti torla fila parce bi alla kila men fujali islam ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba agodino inna tala be bay nyari abo wol fana mu strange étrangeté ni rasulno mutayame étranger idulu tambilo idulu tambilo Ousmane la groupe loje alaji sisi la groupe loje ala kila wala foko antum ghuraba lakin tuba lil ghuraba arjana bulu tabi insha Allah abadan rawal imam ahmad ghaib fillah an abi dharr al-ghafari ya tawlama qala ko amarani khalili ala annabi nabi c'est très important ñina la memate mi ngi turu yile array na may ngay aku amar abi zarri ni al-ghaffari aku qala amarani khalili aku kanti ay ya mari sabain ku wala la abiga makaga runti kila ba sallallahu alaihi wasallam أمرني بحب المساكين أغنيا مري كنا مسكين ولكنو كيلين يا كاولا بركنا إيسا جنتلون لا أنا لكات كاترين بجن داغولا نو لا واكلين دلا كمي بجن باما مليون كيم بجن أنا لكات هذا مسكين وترى فنوري وما هذا دوا وكراي وأقول لا ما أقول بلا هذا هاي ini arati ma hada hubbul masakin miskin wa karan tuti hata ko karamo wala je jadi bazan ani kat khana khatidaw kalien ala guru bonga ga dama merbe guru bulal ta galu balu ti bulla akbaru babulla awu la ko katati هذا ليس في الدين من شيء والدين تفيت هو الششع تما يالموتي أفلانيو والدنو منهم كل سوري لا وبارو بيجي إلي سوري لا كلا فرنگو تابما أتعالى نجلا قولما أباتا فانكما أباتا وتولى أن جاءه الأعمى ويسوار كتبي أبو بالو جه أبي نولا ماري ولا دينو إذا دينو تو ni dun ta dino ta ta la dino bela yiro wala le ari yu kipo ma miskino nata aga kilia modan ko ala ga jala gi me atani delu de gilinti ala ke woje lu wolu ase wulika akonton bunyala hasigilla dama ko ja alladhi atabani rabbi ya ajli ko mo nata ala ga njala gi men na kola ka du titu ko la aflanyo وأمر لي كاغا يامري أن أنظر إلى من هو دوني لا إله
ilaha illallah konga muhammad rasulullah konga mola sa men ben koto ngara mola sa men ben santu problème bebe na non ne surtout muso ana kebe ila soto mambu aka ta ka buyo ya aka ta wala me bulta be me bulani télévision flat bi je janyamai to no bebe falinye ate balo ko so do nyamen kala la ke badin kurmai ya mo do ya sai ni la be ka be arjanda le ha ke bo be mo ko no bu fara na la bata musole astagata abi khil garba wala kala fa na ngasu ala ga musoli do kala aka aga jamari wala ko igana oke mo bi santu bo do bi koto itorta jawuja do be torli menga siete ya so ko jawuja do so to ke menga siete donc tema la sa akum asabanyo wala andu ila man huwa fawqi hadi fulani wala moti kum kana mo wala sa membe santu na mo wala sa membe ngoto wa amarani kama ngaya mari an asila rahim kunna bari nyajiru timma qala yuki الرحم اسم اشتقى من الرحمن الرحم بوتا الرحمن لتو على أتورة التلافرتي حكيلي رحم من قطعته ومن وصلته كل من كنت نسي كنت نيغا على جوكي نسي جوكي ولا جوكي نيغا بارين يا جلول جوكي إتنينك على الجلو على الجلو حبل الله المتين إنساسي في تيما وإن أدبرت الغاجة أكون دي سؤال لاجة مسودو غميني كاكو أكون تبتا كنتو بلكو سنكرو جينك كودو ما تيدن نمتا كوبيك أميسون ninga ko ta men jabi ndo be silani iko ko sunkaro to ni sunkaro ba watu fembe ara kamsa na someno baru be la rabaw na ileta ala se be tara muta mo fulo me mediri yonna a sa bo yan fati ko ta tay hatta ya tasala hay ka kuma yonna to mame akoy mbatan gondo bili ako ninga kili abendanku ninga konto bila konto abenna muta mbe mukela ko ni tagaje kontina akontonna parce que ninga konto abenna muta awizu be tala telema ato jendi rubuta alla tila ko ko mo flori je jogonna ko be jiru bolo to hando kilin bologa di rubo baba maka atudu la bundala wol mengi bologi dalu dula ako amarani amana ya bari alla as'al ahadan shay'an ko ngara mo wota tarafila la ilaha illallah mo ni mo matara ibe diali yenne ni karabo ka baram bota jambe ndindi c'était 1979 mota Conakry no 1980 mota Conakry metala kindia matata nsita kimya sa te kono ari so anje ko dineri nangana kilo do abetala vaninya tidro be sila mutaji akola ta kulle fanza gila patakrahu nasa liqaka ako ikala keddu doni guli luntanguli doni guli ngati ila bengo ga bogole ga ila bengo khagwa mogoli wallahi tallahi kabi ulugo haji yapen aben moto hanata njatigiya haji to di gafenga nyawunya simanti je ulugo khako be kata dum maso to meme fala
ndel kono e faali ngarandi ngañalu ke ba ñakoto afana ngañalu ñakoto hata wolu hambi me ina wala lu wonu ni me biya sila jani me selu man se fala mola tebu la ta kunde fa zagila mata fa sa evenement no motivé no ina wala ha taralu mani awakila ga ki kunse wala wallahi taala do ga yimuru loke e se dia mo liye ime go mo liye ha voilà kuy kanam wol matara fen la voilà vito voilà ako wa amarani kaga yamari an aqula al haqa kunna tunyafu wa in kana burran andi bita nyawnya ngafu tunyama ndi boye tunyafu la mama ndi yawnya bari ta tunyafu de amisalu tumo fana bali Algérie ni tubabu français la kalo sambi sabani kidi ebe je ko fera je ko je manno arabo le limane ala ke kilimi je kabala ga da man fani abo kan de fani abo la français asena me inshallah français ibada gura Algérie no la tew ibe jali la popette la jisle ala popette lo secondo Afrique man sobe tubabu la secondo asadu fi qawmihi wa fil hurub nahama i muja to tinyaja ni tubabu be tebilika secondo kono be wala jito den no kono be wala jito ibetame donc ni général insilen Algérie général français ba jinina inya yelula ibata haina ka bata silo ina muta ibe bulani musilo ko anata ke batara ke bani na mambari yabo wala furu bata kurade go jalla furu bata suma few bututo ni do to ngula jam ina be bantu to la ibe no mo wala ngunna ako ke ba kun nyanda la kun ko nyanda la kan ko bugo be ke ba kun ko njahol benari ako ko no furu gonno ile ba ko ribe ba muluma don ni la saro ko ma be nanta dum furu gonno ko dum di ko ala sile tanga adun ta furu gonno français nata e ramani ka ko be jina ni na ke baje ko ngaje la ka furu gonno la ko ko to te fu ya siru buta ko to te fu ko se to furu la ja la lunga waji makande idati ala la ta ga ba ya ko aku amarani kana yamari alla aghabu billahi law matalaim kon kada islam ala kula jana gilla la jana gula aw wala gatla sunna mo sikandila wala gatla ba wala je ko ku bali meto nyala je ngama bili abada parce que wala gadinna wala da tur fananna be ba la mela tibata be abu amarali an ukthir min qawli la hawla wala quwwata illa billahi kwa gayya mari kunna la hawla wala quwwata illa billahi fonasiya amani murala boma tumobe la hawla wala quwwata illa billah kanzum min kunuzi al-arsh kanzum min kunuzi al-janna abe misahari kilama akoko trésor ni na me kanzu mbele fe menyi na sanu fimba iseben bomemma irabana ya ako dunia sanu fimba wala moti la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ale annabi tumutu wa tula wuri petela woni mo wala be fe men kiri la gadal bu kilinte voilà
فإنهن من كنز تحت العرش كولو ولولو تريسورتي من بلاريس كوتو يعني كنجو من بلاريس كوتو الوسيلة وبعثوا ربي مقام محمودا وصلوا لي الوسيلة قال هو وسيلة ترى فإنه مقام في الجنة تحت العرش ولا سلم الجنة كنو العرش دافع يو لا حول ولا قوة إلا بالله لا وفرم بالعرش لا بله مالي كوما باربينتي وثبت في الصحيح أثبت صحيح كنو ما ناكو في صحيح أبي صحيح البخاري لما ناكو في صحيحين أبي صحيح البخاري لمسلم لما ناكو فانا متفق عليه أن تس لولو بيبالي كتب الستة متفق عليه ما اتفق عليه الشيخان كما فلو بخاري لمسلم ولو يتابع لجنكم متفق عليه بخاري لمسلم بنتماما يوغا كتاب سفر ما اتفق عليه الشيخان بلا أكو ما ينبغي للمؤمن يمي حول ما مؤمن أن يذل نفسه كغافا اللغيان قالوا يكو وكيف يذل نفسه وصف اللغيان يعني يا رسول الله إذا لك لا قال يتحمل من البلاء ما لا يطيق أو سوفي لو سيغت رنتا جنربود سيغت رنتا بودي دا مجانne إذا لكو كو يتغى الأولو كو رغيبا نوموتو خيفا كونكو خال بلاو بيلي فانكان كل ما على بطوتي وانت على بطوتي وانت على بطوتي على غسوفية على كده غسوفية كلا على سوفية على كلا غطوما لا لا يجيكو على كلا غطوما لا لا أفرو نكباتو موتلا موفلا موسبا ناتا إذا وزايا سوتو على مسلمين كا على بطو نعمة إذا ما ينكا على بطو نعمة ولتو نعمة سفلا ينعمة وما جوتيه كلا لا يجي ولا يجي كلا تاني كبر تلان تاتي تاتي بس أنا بتاعي فاهمة أي من كلا لا من كلا من تلو ما كني أكون تبي مسافة تبيتو أنت بس بقولوا كبيتو مسافة سوبيس أنت بدل ما ممكن مسينو رسوبي الله كلا دي بنتيما أكون دينا توتي أكون تسافوتو نسيسو نسيتك نسيسينو نسيكوني نسيكن أكون ماليا رب الملتي فليس مني ni botan ta sino kaw wol intel jaara suufe lun ke kila sino ka suufe men fi kila wulo kono membe fi kano kala ga bula nyaka ka tiba avant tor la membe tali lo lati lo la kasum jaara ti ala sino ka jaara ti ala kila sino ka ka sino soto kila la no yogo do mani lo tala ga sidi kuna dingo na rago sala ka benge aga fa kafiri kafiri ala bamra dino dike ko ali an katala wala zalika fadlullahi ala fi zaman tabu to yutihi man yasha wala rubbi kola ala ko zalika yambe madante fadlullahi ala fi zaman tabu to yutihi man yasha ay mo sala men ola men nadia من اتصف بهذه الصفات وهو من مهنكوتا إما هنكوتولا فإنما هو من فضل الله عليهم إغالهم كيلا سلاما ينتهي نمزلميتي إذا كرغا ينتهي نكلميتي فرند على الله وتوفيقه أني على لبن ثوابه له إته والله على واسع عليم يريو تقوما تلتي لندو ما تقوما تلتي أي واسع الفضل أتلب في سمنتيا يلوتا عليم بمن يستحق ذلك ممن يحرمه إياه أغا مؤمن ناغا كان أتلقى لهم أغادي مما أنا كان أتلقى لهم بناغا من بلاتي كان منك وقوله تعالى إنما هو الانتظار إنما وليكم
اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. المنتن سوتو إن ça c'est très très important. Yimbe ci alulma. Ci aluga senalia ke ala tijanne ayo ni rabula. Ina inde meliatella. Alun sa ko fadi go fa no la ko. Ako ay laysa lil yahud bi awliyaikum. Yahudin talla walilu tibe bal hukuma bula walayatukum ube wilayatukum abegani raji'atun ila Allah abi ala lama ay sagila ala lama wa rasuli ana kila wal mu'minina lil mu'minun wa qawluhu al bataje alula walilu alu bisi yolu amu alati anin kila anin mu'minu be wali ibi fa bona waliyato munna ndara yo gasiya ni gonti waliya nyame ndara yo gasiya ni gonti tawala wonyale me be waliyu mo be selecteri mo ba ta waliyu ti tati sire musul kono totiko e kala waliyu mun musul kono to ha ba balun te musul kono to babulu dunya be tala fana dina ba ko ala wali Allah mais no amile ko jahannama tijiwo balla ni bilal al kema ko wallahi ballala الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أي المؤمنون المتصفون بهذه الصفات مؤمنون من بما قدرين ما قدرنا من إقام الصلاة صلى الأولى التي هي أكبر أركان الإسلام من مسلمين تنكم بعد وهي عبادة الله وحده قالت لمة لا شريك له إمام فلك بابا وإيتاء الزكاة أن يجاكل له التي هي حق للمخلوقين حق فلهم حق الله العبادة حق الخلق الزكاة أنا حق من بما إغابته يوم حق من بما إغا زرق ديما ولا أطلع مؤمن سيبا بارلا كتير من دين ولا درنكلا إغالا لا ركن ولا بوي أركان الإسلام الخمس إيتاء الزكاة إذا سكي مثل ركن غوردوك إذا سكي قالوا الله إذا ببارنا لغا جاكودي donc ni man jakodi arkani jalbi te bulu rukun jalbi bulu rukun nani ina mo be nala la abe kujum junna to bodo faka abu yanni te be arkama so voilà donc mo kane ka bara alko ga jakodi ina dino ka kamal mo kane ka bara alko ga ta hijula alko ina dino ka kamali mo kane ka bara alko ga kinna molla فقد توهم بعض الناس او على سمي جل مثلا مودو لغا ان كده وهم تيبلو انا هذه الجمله كو على جنانا ايمنتي في موضع الحال على tout le monde c'est très important et puis quelqu'un qui s'intéresse يعني شيء على كومو إغاميرا كو يمو موضع الحال parce que ni ka arab kan kenya ma iba bula ko wawla halle iba nga karamba إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون أي إذا لم يريما حالة كونهم ركعا donc يكون سلك كو علي لا وليا atena kanga kila remplacer ka ayo le dalilo di ko ba se ka li lega akabe salla abe rukuto sara godi voilà donc raje itantanta aluna nga pasarali ko igamira ko wawul halle wa yutuna zakata ay fi hali ruku'ihim abe rukula ala bulu bulaji vola hayakula bo hamsikino so ini altibo hakilo solo saloma wala salo se mafa ala salite mafala amma mafa walau kana hadha zalika
ناتر أمولتي لكان دفع الزكاة في هذا الركوع أفضل من غيره كنا ناتر أموتو نيارتنو بس إلى جاكو ديتو ممكنو يابو مسكينو لالم مكنو ni be salo dama ya ne bulu le gata gadima ni ala tema paga ita mi to salo kono paga man tam mi salo kono voilà ولو كان هذا اقول كان اوكي افضل لانه ممدوح قال جان لا تتعلم اي بتورنا قالوا وانت ماري وليس الامر كذلك الدنيا إن أحد من العلماء كلامه ملار من لا من نعلمه من أئمة التقوى من أئمة الفتوى لا تكبا من بلا قاتا مالك ما حنفي حنبلي شافعي خنانا كموباين دولما أكلم ما فسر ولا فالمعنى والبيع فسر منا وهم راكعون أي يحضرون في صلواتهم فريضة في مساجد الله مع الجماعة إبنا على جماعته إغنا مثلو كنو خنا جماعة ستو خفر نظر صلي الله مثلو كنو لأداء صلواتهم مع الجماعة إغا صلي جماعة ولا ما على جنيتي وينفقون صدقاتهم إبنا سرقوا فرنديلا في مصالح المسلمين مثل المنافقوتو école lolto misik lolto miskina dimala hôpital lolto fen na fasi si adama digorma rata mo la bisul makitilla ku kata la kidla tigi rata do to be bisabilillah ira silu faragadi mo gol ira silu dula do mo gol meno tambila wutul meno tambila ira salula iko ala bulle ma gadra sipenke ibululma bebo sele ya atata biso ngolla hôpital fongol la makitilla hata kabilol jaji hata salullah hafongol ke wala fota imam kiri no salu to ga kodi ngadan ان شاء الله نواتو بسي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وسألوا واستغفروا انه غفور رحيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك انه لا يعز من عليت ولا يذل من واليت تبارك وتعالى اللهم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.